Nah, di antara empat ini untuk membersihkan jasad itu adalah dengan air. Nah, Ustadz begitu, sabab bahan jelema dua. Bahan jelema dua. Bahan manusia itu dua. Yang pertama adalah air, yang kedua adalah tanah. Sabab jalmi mah bahana dua. Hiji min sulalatin min tin, dua dia itu minal ma'i dari air. Matak eusi jelema mah kabehanana cai. Matak ngabersihkeun awak Pak nalika rek ibadah pasti dua. Lamun teu ku cai punten sakitu we. Da bahana urang dua eta. Malah ayat dina kajian Pak Ibnu Katsir mengatakan nanti Allah ataupun kemudian apa Allah menciptakan setiap manusia dari tanah-tanah yang berbeda. Dari tanah-tanah yang berbeda. Aya taneuh di dieu, aya taneuh di dieu, aya taneuh di dieu, aya taneuh di dieu eta teh benten. Sok aya geuning heureuy. Lamun diciptakeunna tina tanah sengketa hirupna teh pabeulit we cenah kitu. Nya. Matak aya nu kieu aduh cenah eta mah seueur kontrakan di mana-mana sigana cenah tina tanah kontrakan eta mah. Nah, bukan seperti itu, tapi kata kuncinya adalah apa? Satu tanah, dua air. Begini Pak, ya Bu ya. Manusia secara jasadiah itu kan ketika akan menghadap Allah itu harus bersih dulu. Itu harus bersih dulu. Sebelum kita berwudu, sebelum kita tayamum. Kenapa harus bersih dulu? Setiap apa yang kita makan dan minum, kalau tidak sesuai dan dia tidak bagus di hadapan Allah dikeluarkan ku Allah jadi najis. Jadi najis eta teh Pak. Bu. Coba air kencing. Nah dikeluarkan ku Allah. Tuh, naon sabab najis. Boating anu dileueut ku urang teh bisi aya nu syubhat, bisi aya nu haram. Mata carana kumaha? Karena orang kalau ingin menghadap kepada Allah itu harus bersih. Innallaha thayyib la yaqbalu illa thayyib. Allah itu baik dan tidak menerima kecuali yang baik. Ibu kabayang teh lamun tiap tuang Pak urang jadi daging kabehanana. Sok nya sadinten 3 kali tuangna kemudian jadi daging eta teh acan baso teh acan ngemil. Kabayang ku simkuring lamun anu dituang ku urang jadi daging kabehanana sigana jalmi segerede angkot Pak. Ya. Iya gitu setiap yang kita makan itu kemudian apa? Setiap yang kita makan jadi daging. Saya ada jamaah Bu. Dia apa lupa lagi itu penyakitnya. Jadi dia tidak BAB. Dan setiap apa yang dia makan itu ternyata jadi daging dan itu ternyata badannya luar biasa sampai kelebihan dan akhirnya meninggal dunia. Kenapa? Ya berat gitu kan. Meninggal dunia. Saur dokter teh aya panyawit sangat panyawatna ieu cenah penyakitnya ini dan ini tidak bisa atau tidak bisa tersalurkan kepada yang lain. Akhirnya jadi daging semuanya. Dengan beban yang sangat besar dia tidak kuat akhirnya meninggal dunia. Ya, mata punten banyak. Tapi dahar gede tapi peot cing ka mana? Ya, punya mun di sobi aya nu aban we geuningan balang dahar, tapi ngan peot we awakna teh. Ya, itu sing ka mana Pak eta lolobana. Entang waka nyimpulkeun kieu, oh cenah berarti loba nu haram jadi kalaluar kabehanan lain kitu. Karena apa? Karena masalahnya bukan seperti itu, tidak enteng. Seperti ayah tara tuang Bu dietnya ngabadagan awak teh. Ibu-ibu geuningan haben we nya tara tuang kita mah tuang ngaleueutna teh sakitu we, cuma paling ge sakedik-sakedik, tapi ternyata si badan semakin besar. Nah, itu dipengaruhi oleh sebuah siklus namanya suhu tubuh. Kalau dalam bahasa medis atau dalam bahasa tibu nabawi namanya mijaj. Mijaj itu suhu. Jadi orang yang dia kecenderungan, Ibu ya, orang yang kecenderungan si mijajnya panas di dalam itu kecenderungan kalau dia makan itu tidak jadi daging banyaknya gitu Pak. Enggak si salirana teh alit we gitu. Nya gitu tuangna teh rewog gitu. Ya, hari nu ieu mah Pak, kalau dia mijajnya suhu tubuhnya dia dingin, itu kalau dia makan walaupun sedikit, itu biasanya jadi meral. Jadi meral. Mata aya nu diet tapi ngadon ngabadagan aya. Nepikeun ka haben lari. Wah, eta unggal isuk-isuk siang, sore. Tapi angan ngabadagan we awakna. Karena apa? Mungkin mijaj tubuhnya dia dingin. Orang yang mijaj suhu tubuhnya dingin di dalam, itu kemungkinan semua yang dia makan walaupun sedikit itu jadi apa? Jadi energi, jadi daging begitu kan. Ini yang saya pelajari. Jadi Bapak-bapak Ibu-ibu tidak ada masalah. Yang penting kita paham dulu jalurnya seperti apa. Model anu seueur dahareun tapi ku Allah teh dikersakeun sagala teu ngeunah.
Kan aya dahareuna teh non loba tapi tara dituang Pak cenah da usah abdi mah sagala teu raos na ieu teh. Nuang ieu teu raos, nuang ieu teu raos pun anak mah lamun ka dieu breg cenah mawa tuangeun teh dugikeun ka sameja cenah kabeh. Tapi dikersakeun na abdi mah teu raos tuangeun teh dicabut ku Allah rasana teu. Aya jalmi nu kitu. Aya deui jalmi anu emang sagala ngeunah ngan tara aya dahareunana. Nya, eta mah dahar naon we ngeunah ngan eueuh dahareunana. Nepikeun ka korong we ngeunah manehna mah Pak. Dahareunana eta we digayem. Tuh, jadi adil sebetulnya ya hidup itu adil gitu kan. Nah, maka oleh Allah nih sebelum kita belajar dulu kan hebat hadis wudu enak sekali Pak. Jujur saya. Sampai ada hadis begini. Apabila kalian membersihkan jarimu maka dosa keluar dari jari-jarimu. Apabila kalian membersihkan wajah, maka dosa yang dilakukan oleh wajahmu keluar setelah mengikuti atau aliran air itu. Ini nikmat teh. Batak jalmi nu beres wudu mah dosa nanti dihampura ku Allah. Nangke kumaha gitu carana gitu kan. Ya. Yang membatalkan wudu karena orang itu wudu mau sholat kalau batal. Awas. Kalau batal wudunya lamun teu batal mah henteu nanaon sok bapak ibu ya ti subuh nepikeun ka maghrib atau ka isya teu batal-batal saya kira nggak masalah kalau betul yakin tidak batal dalam satu waktu atau satu sholat boleh atau satu wudu boleh untuk beberapa kali sholat kenapa karena wudu itu apabila batal kalau tidak batal jalan nang masalahna aya teh jelema Pak ti mimiti subuh nepikeun ka isya teu batal-batal sakitu hungkul we nya sing teh mah teu batal teu wudu-wudu da mah masih teu batal-batal mah nya teu kikih acan atuh jeung kitu ya nah itu sampai itu kan boleh kan makanya dalam kitab-kitab disebutkan bahwa wudu boleh dipakai untuk beberapa kali sholat selama Anda tidak ada yang membatalkan wudu itu begitu. Cuman kalau kita tidak batal lalu mau berwudu kembali itu adalah sebagai tahsin yaitu apa penyempurna saja karena yang kolom pokok itu saja nya keurnaon atuh ibu bapaknya wudu ari teu batal keurnaon berarti wudu di sana untuk apa penyempurna mungkin yang lainnya maka yang membatalkan wudu berapa sabriji yang pertama yang keluar dari ataupun dari lubang depan yang kedua yang keluar dari lubang belakang itu aja tos sakitu we ngalah teulir neanganana ma yakhruju sesuatu yang keluar bukan yang masuk minal kubuli wad duburi dari depan dan dari belakang atau dari depan itu namanya testis kalau laki-laki dari perempuan namanya vagina atau unsa kalau dalam bahasa Arab namanya zakar. Udah simpel aja Bu, karena saya bahasannya ke psikologinya. Jadi apa yang keluar dari sesuatu lubang depan dan yang keluar dari lubang belakang, begitu aja. Tong mikir ke mana engke? Karena biasanya begini, air kencing, nah gitu. Kemudian apa? Kentut, kemudian BAB pun tanpa. Bagaimana kalau dia keluar cacing? So, ibu pikiran eta. Kurang tentu itu, tapi cacing keluar ti dia. Rek di sana kenapa? Kan ini katanya bukan kentut, bukan BAB, tapi iya cacing. Eta kumaha gitu. Cing ari cacing keluar mawa naon? Lan, manya atuh teu muka-muka acan atuh Pak. Berarti ada yang dibuka. Makanya bahasa yang simpel dalam ilmu jiwa ma yakhruju minal qubul wad dubur, sesuatu yang keluar dari depan dan dari belakang. Nah, begitu. Dari depan itu untuk laki-laki namanya zakar, testis. Dari depan untuk perempuan namanya unsa atau vagina. Dalam ilmu pendidikan anak, kalau ibu bapak menerangkan tentang seks pada anak tidak boleh diganti dalam ataupun di luar bahasa medis, nggak boleh. Anak Pak kalau nanya alat kelamin itu nggak boleh diganti dengan bahasa yang lain, harus disebut bahasa medis. Kenapa? Karena anak napal Bu, adek. Mun murang kali urang naroskeun bunda, ayah
Itu yang alat kelamin laki-laki apa namanya? Punten Pak. Ini pendidikan. Bapak Ibu gak boleh diganti dengan bahasa Sunda atau dengan bahasa yang lain. Menerangkan tentang seks kepada anak harus bahasa medis. Makanya kuasai bahasa medis supaya nanti anak tidak terlalu berpikir yang lain. Supaya nanti bagus. Murang kali naroskeun, Bapak alat kelamin laki-laki namanya apa? Urang sieun budak, banyak apa lamun ieu dinamayan dengan itu. Akhirnya orang tuanya nyebut begini. Ade tasna eta tesna alat kelamin para laki-laki namina pisang. Tadina urang ngaganti cau teh, sieun budak pikiranna kotor. Justru diganti ku cau, ke bakal jadi masalah. So gerang ke, di mana budak ulin ka alun-alun aya goreng pisang jol kadinya pikiranna. Ya, udah jangan diganti dengan bahasa itu. Ketika anak bertanya, Bunda, Ayah, katanya alat kelamin laki-laki apa namanya? Testis, begitu aja, ya. Itu testis aja. Kenapa? Kalau bahasa Indonesia, kalau bahasa Arabnya dakar, udah aja. Bunda, kalau alat kelamin perempuan apa namanya? Kurang teh Bu, da sieun ieu nya. Ya teh ade namina teh martabak. Ulang geus coba. Nya. Kumaha lamun budak ayeuna ulin ningali ngajajar tuh roda tukang martabak, budak juga pikiran kieu, sia digaroreng gitu cenah. Nah, udah aja. Ibu, Bapak jawab dengan bahasa medis. Kenapa? Karena dalam pola pendidikan anak, sebab seks tidak boleh diganti dengan bahasa-bahasa yang lain. Harus dengan bahasa medis supaya pikiran anak tidak porno, Pak. Kalau diganti dengan bahasa yang lain itu bisa jadi berpikirannya yang lain. Makanya vagina, testi ataupun vagina, testis begitu aja. Ya, dan ini banyak sensitif sekali ketika anak bertanya tentang area-area sensitif yang ada di laki-laki dan perempuan. Ibu pelajari secara apa? Medis itu Bapak. Nah, sekali lagi Pak Bu, yang keluar dari depan juga yang keluar dari belakang. Itu aja. Sewaktu-waktu Bapak yang keluar dari depan itu ternyata ibu Bapak bukan air kencing, tapi ada faktor lain, mungkin madi, mungkin mani, ataupun mungkin keluar darah. Kan itu semua keluar. Ya, aya nu miceuna Bu, punten, aya nu miceuna getih. Teu aya teu keluar BAB nama, tapi dia keluar darah, tetap dia batal. Kenapa? Keluar dari belakang. Yang penting nu keluar ti tukang jeung ti hareup eta nu ngabatalkeun wudu sakitu. Nya. Dan jangan berpikir kepada lubang yang lain. Lubangnya cuma dua. Satu depan, dua belakang. Bagaimana kalau orang muntah? Itu sudah bisa dijawab. Kenapa? Muntah itu tidak membatalkan wudhu. Kenapa? Karena kan bukan lubang yang diterangkan di sini. Ibu nuju bapak ya, puntennya. Lamun setiap liang anu keluar jadi batal wudhu, engke riweuh. Riweuh. Sabab liang dina awak urang teh loba apa itu? Nya ieu liangan tinggalinya, ieu liangan. Kumaha lamun aya budak kaloleho kieu nya manya ngabatalkeun wudu, pedah kaluar eta ge sarua. Enggak, karena yang disebut oleh Rasul cuma dua. Satu kubul ini, yang kedua dubur ini. Lebih dari itu tidak. Makanya ketika ada orang yang dia itu sudah berwudu lalu dia itu muntah, maka secara hukum dan psikologis itu tidak membatalkan karena dia bukan keluar dari dubul dan kubul. Begitu. Sami jeung ieu Bu. Lamun anu ngabatalkeun saum, anu puasa kan anu lebat. Lain anu kaluar. Maka jami anu ongkek mah nuju puasa teu batal, naon da kaluar. Dan nu batal mah nu asup sakitu we. Sarua anu ngabatalkeun wudu, dibalik ke wudu mah nu kaluar we nu asup. Coba Bu, punten ieu. Aya nu asup. Aya nu asup kana liang di tukang di urang cing, batal teh wuduna. Moal naon sababna? Nu batal mah nu kaluar sakitu we. Dan itu berarti kalau ada orang yang keluar dari sini, orang keluar dari sini, orang menangis, walaupun semuanya keluar dari lubang, tapi tidak membatalkan. Karena apa? Karena tidak mengeluarkan dari yang diterangkan oleh Nabi. Sudah, air kencing dan air-air yang lain yang keluar dari alat kelamin kita, maka itu pembatal wudhu. Nah Ustaz, pan eta teh Bu, penyakit nu dikeluarkan ku Allah, maka orang yang tidak kencing ginjalnya bisa gagal. Betul kan? Orang yang spermatozoanya tidak pernah dikeluarkan
dan saya telurnya, itu bisa menjadi gejala-gejala bagi kita. Makanya Rasul mengatakan keluar sperma itu akan menenangkan pikiran. Mata beki kolot resek keluarnya. Luas Pak. Sok loba pikiran. Mata beki kolot penyakit B malah runcul. Sok tinggal ku ibu karudet beki aki-aki teh. Nah, da teu kaluar atuh eta. Da eta mah kudu dikaluarkeun. Mata keur nuju aranum keneh mah sok lebar. Sumuhun hari bapana. Ya. Memang ayah hadis anu nerangkeun kata Rasulullah, ketika ada jenazah perempuan yang akan dimasukkan ke liang kubur, dan Rasul mengatakan yang memasukkan jenazah ke liang kubur itu ada jenazah perempuan adalah siapa yang tadi malam tidak berhubungan dengan istrinya. Kan ibu mau mengantunkeun anu ngalebetkeun kan liang lahat teh Bu pameget anu wengina teu hubungan. Kan gitu kata Nabi. Ketika ada seorang ataupun seorang perempuan yang meninggal dunia, kata Rasulullah, siapa yang tadi malam tidak berhubungan dengan istrinya? Abu Darda ngacung. Saya ya Rasulullah. Kenapa Bu Abu Darda ngacung? Karena Abu Darda itu pernah diadukan oleh Ummu Darda istrinya. Karena Abu Darda tidak pernah menyentuh istrinya tiap malam. Walaupun dia sahabat. Dugikeun ka diadukeun ka Nabi ku Salman Al-Farisi. Abu Darda itu adanya Salman. Ya, ada Salman Al-Farisi. Dan dia punya istri. Tetapi istrinya tidak pernah disentuh. Dan setiap malam dia tahajud, setiap hari dia puasa Bu, puasa daun, sampai dia mengadu. Abu Darda ini katanya tidak memperhatikan diri. Makanya kata Salman kepada Abu Darda ketika bertemu, inna li rabbika 'alaika haqqun wa inna li nafsika 'alaika haqqun wa inna li ahlika 'alaika haqqun fa'ti haqqahu dil haqq, kata Salman. Abu Darda entong gitu. Pemajikan kenal dikawin tapi mubadir. Ya karena dikawin hari diantep Pak. Dikawin teh artinya ku urang kerek dipake sakitu. Dan dikarawin ngadon ngaharulang. Eta mah seperti punten dan teh ieu Pak ieu mah henteu jorok. Ada orang yang datang kepada saya, Pak Ustaz, saya sudah tidak 3 bulan katanya. Saya ini nggak tahu gangguan apa. Saya sudah 3 bulan menikah tapi saya belum menyentuh istri saya sama sekali. Karena istri saya ketika akan disentuh, dia itu jual ngajerewet. Jadi nggak tahu trauma atau apa itu. Ada yang begitu. Atau karena dikawin istri 2 bulan sih. Mau bajir atau mau ndak usah. Begitu dicabak pun bojo teh jual ngajerewet. Duka aya naon? Oh berarti ada gangguan gitu. Kenapa Ibu? Ini sampai kata Rasul siapa yang tadi malam tidak berhubungan? Abu Darda. Karena Abu Darda tidak pernah menyentuh istrinya. Awas Pak. Hubungan suami istri itu bisa menenangkan jiwa. Bisa menenangkan jiwa. Punten Bu, mun lalaki galak, eta teh ku eta mah eureun. Jadi, ieu mah ada lain keur nini ieu mah nu ngarorah we. Nini jeung aki-aki borah mikir. Nu aya mengahulang we. Lain teh hayang abahnya abdi ge. Bisa lain teh hoyong abah ge cenah. Nang ieu we cenah. Pikiran teh pabeulir cenah. Ya. Eta hari nya Bu nya hari umur hari 28 mah urang ge masih kene cangker hari 82 mah nya. 82 mah teh kapikir kumaha mikiranana. Akhirnya Abu Darda kemudian ngacung, saya ya Rasulullah, anzil alaih, turun. Akhirnya apa? Dia yang menerima jasad jenazah perempuan. Ini catat bagi semuanya Pak. Kayak bisi Bapak ngantunkeun bojo atau saha wae istri, bilih Bapak dipiwarang ngasupkeun kana liang lahat, jenazah istri mah kedah pameget anu teu hubungan wengina. Anu ngalebetkeunana. Teu kudu ngacung. Turun we dan geus apaleun eta teh hubungan sakitu we. Ya bisa jual ke sana di dia anu teh hubungan atau jual kitu kan akhirnya udah turun aja seperti itu. Makanya kalau istrinya meninggal dunia maka suaminya mungkin yang paling berhak karena suaminya itu tidak berhubungan dengan istrinya. Apa mau? Ya, sekali deui kiranya yang tidak berhubungan dengan istrinya dia lebih berhak untuk memasukkan ke liang lahat ketika ada jenazah perempuan. Maka ketika istrinya meninggal dunia, kalau suaminya masih jaga, tak carogena nu turun. Naon sababna? Karena dia pasti tidak berhubungan dengan istrinya. Ya.
Kartos. Bojona maut jam 5 sore dikuburkan isuk-isuk hari penting nganaonan. Salah tidak nukahanap. Kenapa? Karena pasti suaminya nggak berhubungan begitu kan? Nah, turun karena apa? Begitu kata Rasulullah. Ya Rasulullah, beres ngurebkeun Rasul ditanya ke para sahabat, ya Rasulullah, kenapa yang harus memasukkan ke liang lahat jenazah perempuan itu laki-laki yang dia tidak berhubungan dengan istrinya? Nanti merebet tidak Pak hukum teh. Ustad, kumaha nu ngalebetkeunna kadah mahram henteu tuh eta teh enteng. Maka kata saya ini psikologis masalahnya, Pak. Apakah yang memasukkan yang menerima itu harus mahramnya? Bagaimana kalau DKM? Ada jamaah yang meninggal perempuan, tapi diangkat nanti ku DKM ke anak teh, bukan suaminya, bukan anaknya. Ya teh kudu dijawab, Pak. Kenapa? Karena bisa saja itu bisa mengganggu psikologis gitu. Aduh, kumaha cenanya pun bojo tadi diasupkeunana cenah ku ketua DKM. Nya. Lain DKM di dia. Dia mah keur nyontoh aja, mah keur nyontoh. Nya cenah kumaha cenah. Nah, ini bagaimana? Ini nanti akan berefek. Nanti diterangkan itu Bu semuanya ini. Bagaimana hukumnya seperti itu? Apakah secara darurat boleh dia batu bapak dimasukkan oleh siapapun? Ini juga akan menjadi cerminan bagi kita. Jadi simkuring Bu, ibadah mah lamun tos kaharti ku akal jeung kaharti ku ilmu nikmat geus sakitu we. Nikmat engke teh. Nya. Akhirnya Abu Darda turun kata Rasulullah. Ya, saya mau menjawab. Abu Darda kan bukan istri anak itu kan? Ya, itu kan bukan istri perempuan itu, bukan suami perempuan itu, tapi beliau yang turun. Berarti antara orang yang meninggal dengan orang yang masih hidup, itu keterikatannya sudah terputus. Secara batin pun sudah tidak nyambung. Leres? Leres Bu? Makanya yang disebut cerai ada dua untuk perempuan. Satu talak, dua mati. Suami yang meninggal itu sudah cerai Bu. Mohon cerai. Kali entong diaku kan. Ibu daek itu ngaku mayit. Ibu hari di mana cara ayah dikubur sih. Setiap orang yang sudah meninggal itu adalah cerai, Pak. Itu cerai. Jadi ada talak, ada cerai. Makanya nanti orang yang ditalak itu akan ada masa idah kan bagi perempuan 3 kali head kan. Dan orang yang meninggal itu ada masa idah 4 bulan 10 hari. Berarti naon cerai eta teh. Dari semenjak kapan Ustaz dia cerainya? Dari semenjak suaminya meninggal dunia. Seperti ketika dia itu ditalak oleh suaminya, dari hari itu udah cerai. Itu dari hati udah cerai. Ya. Radanya haru lagi. Aslina. Lain anyar emang gitu. Ya. Ikatan apa terhadap seseorang yang sudah meninggal? Maaf, kalau ibu dengan suami itu kan awalnya orang lain, begitu sudah meninggal itu kan persis orang lain juga. Nangka ikatku pakawinan, bapak juga itu kan isi orang lain tadinya, bukan darah kita itu. Begitu meninggal dunia itu ya itu udah masa idahnya udah ini. Malahan laki mah teh masa idah. Teu aya lalaki, teu kudu ngadaguan 3 bulan. Kujung ada guan 3 bulan, naon urusan anak. Ya, nuhun, punten Bu, sanes teu adil ieu teh. Cobi ari lalaki naon masa idahna atuh. Lah ari istri mah jelas diceraikan. Dia atuh ditalak dia 3 kali haid. Jelas, kenapa? Kalau suami, coba bojona ngantunkeun, aya masa idahna. Teu aya. Poe Senin salah pamajikan maut, salah kawin ge da moal naon. Nya nang maksudna teh cing atuh rada teh ieu we heula atuh. Ini asal rusuh atuh. Ditaros Pak Haji, nah jauh nikah deui pan saur ustaz teh aya masa idah. Ku abi teh diamalkeun we cing heula atuh nya. Buat tinggi bojo ge di can beres di janegenya punya di jero kubur nang ge. Tapi secara teori seperti itu. Maaf Ibu, bisi ngarasa teu raos. Saya menerangkan ini secara dalil. Istri ketika suami meninggal, apa bedanya dengan istri ketika suaminya talak? Begitu aja. Kenapa? Karena dari mulai sana sudah berlaku masa idah. Betul kan? Bagi yang ditinggalkan 4 bulan 10 hari, bagi yang dia itu ditalak, itu 3 kali darah atau 3 kali bersih haid. Sakitu. Ibu ridho gitu. Salaki lamun ngantunkeun, 3 dinten weng monok jeung urang kersa. Sok dingin moal eta.
Kan wasin bapak atau maka dikubur cenah mama teh sono keneh wios deungeun heula 2 poe geus sok sama ajeuna lalajo tipu jetreknya rami sok salaki maot hiji. Kenapa? Ini nggak bisa. Kenapa? Sudah tidak ikatan batin. Malahan anu kieu geuwat kuburkeun tong lila teuing tuh geuningan. Bu, keur hirup mah tinggal di teh kaop liar saeutik ditinggal di teangan salaki teh. Geus maot mah moal kersaeun moal. Kumaha mun keur lajo TV tengah peuting ibu tanya ningali salaki di candi kubur. Kumaha jol ngiceup. Nya, da secara kejiwaan jelema masieun keneh kudu maot, Pak. Aslina sieun keneh kudu maot tingali jalmi, Pak. Da barara atuh barengan atuh jeung hareupan nu hirup mah. Nepikeun ka wani di perang ge mau bedog jeung nu hirup mah wani. Ngaliwat ka kuburan jauh muringkah bulu-puluh. Geus sok coba aya kitunya. Kok mau jeung ngaliwat ka kuburanna teh hujan rinci-rinci kira Bu, sorat tong ngeret jeung mencuing da jauh ka dieu teh jauh pabeulit pikiran da atuh. Jauh asa aya nu noeh we ka dieu teh. Tah eta ceusim kuring na ieu jelema. Nya jelema ari keur hirup teh sieun geura ari geus maot sieun geura Pak. Asli nanya, sok cobian ku Bapak. Urang sakalian tugur aya nu ngantunkeun da teh da hoream atuh. Ngadaguan teh kamari usum kopi Bu. Da atuh teh aya nu mandian mayit caricing. Sarieun kabehanana. Untung mayit teu mandi sorangan. Ya. Nah, jadi kembali lagi. Ini maaf ini saya terangkan ini nyambung nanti ya. Nyambung. Kenapa? Karena ini secara psikologi seperti itu. Dan ketika Rasul ditanya, "Ya Rasulullah, kenapa yang harus memasukkan ke liang lahat jenazah perempuan itu laki-laki yang tidak berhubungan?" Rasul menjawab, "Berhubungan suami istri itu ibadah." Berarti yang tadi malam tidak ibadah, maka pahalanya sama seperti memasukkan ke liang lahat. Pahalanya sama ya Pak. Ya. Tapi Bapak kade ulah ngadaguan di astana. Nagog di astana ke Haji naon ngantosan di astana. Habis tos tara hubungan jeung pun bojo cenah. Habis teh hoyong aya pahala sarua masuk-ngasupkeun mayit teh ka jero. Da laheung mun maot teh awewe terus. Ya, maksudnya Rasul sedang memberikan motivasi. Selama Anda masih diberikan kenormalan oleh Allah, pahala berhubungan itu kirotnya sama dengan memasukkan ke liang lahat. Eta Pak, tak kusim gering sok ya Allah, hebatnya Allah ngatur nu kieu Pak Rasul, dipikeun ka nu kieu wae ku urang teh kagambar, nguatkeun kana pikiran urang jeung hate urang. Ngolotan, geus beda eta pikiran teh. Karena iya mah ngemotivasi kanu aranu ya ada bapak-bapak ge geus kolot ge Bu hari ningali nu anu mah sarua we ya tah gitu sok rada kagamar ini dua di dinya ada madi ada wadi keluar. Ustadz buat apa itu? Ada kemungkinan sesuatu yang kita minum oleh Allah ternyata itu tidak berguna dan itu mungkin ada yang subhat dan haram. Aku keluarkan lewat najis. Nah, jadi najis teh eta. Ketika dia BAB, ketika dia keluar dari belakang sampai kentut pun itu ternyata membatalkan. Namun sababna ada kemungkinan kentut itu dari barang-barang yang subhat yang pernah kita makan. Keluarkan ku Allah ku itu. Mata. Tapi yang kumancing sing hitut wae. Oh, sejana loba subhat ngarasuk kana jalan. Malahan ada sebuah riset internasional. Suami yang sering kentut di depan istrinya itu menunjukkan dia sudah kesal rumah tangga dengan istrinya. Itu riset internasional itu Pak. Ya, ditariki para ahli. Jadi lamun salaki loba hitut hareupeun pamajikanana eta geus keseleun rumah tangga. Jadi bakat gula dan ibu tidak perlu marah. Kenapa? Karena suami yang kentut di depan kita itu penciumannya semakin tua, semakin menurun. Dan laki begitu, lamun semakin tua semakin turun penciumannya. Itu asli. Lamun istri mah beuki kolotnya beuki galak penciumanana. Sagalakaan sih. Asik nuhun Pak tinggal di mata kalau ngaliwat ka warung ka mana ka pasar da sagalakaan sih atuh ka warung. Lamun pamageran teh nurun dan sampai kentut dirinya saja itu tidak pernah tercium oleh dirinya. Maka hareupeun ibu teh pletuk geus eueuh ka era. Nah,
Lain ke era, ada emang geus ka erana. Ya, karena saking lamanya berumah tangga dengan ibu, jadi kesel geus teu era deui Pak. Kan urang model jeung ustad ngawitanna era ngawitanna urang ge meni ajri, ari lila mah campur jeung ustad kan biasa tuh Pak. Ya, ku jarang mah ustad ari geus minang mah biasa we teh. Sarua bujung-bujung begitu. Jadi lamun aya salaki ajrih keneh ka bojo, ka eta teh berarti salaki teh sieun ku pamajikanana. Ya. Begitu. Ini gambaran Bu, dikeluarkan. Dan ternyata Allah hebat. Hampir semua yang keluarkan oleh kita itu adalah toksin, racun. Kalau tidak keluar itu akan menggerogoti tubuh manusia. Kalau tidak keluar dari belakang, maka usus dan lambung kita rusak. Kalau tidak keluar dari depan, maka ginjal dan semua alat-alat reproduksi kita akan rusak. Berarti Allah menerangkan kepada kita, ibadah itu sudah disesuaikan dengan struktur tubuh manusia. Sudah ditentukan, sudah diatur oleh Allah seperti itu. Hadirin yang dimuliakan Allah, mulai Bu, naik ya, beres aja namanya. Jadi nanti pembatal wudhu itu ada kemungkinan racun yang Allah keluarkan karena dia tidak toyib. Punten, simkuring kantos nerangkeunnya. Murang kali nu tara micin sok gede amat. Terus non racun Pak. Dia ataupun dia apa nempel di kolon itu usus, dinding usus. Kalau dia terus nempel dan tidak keluar, itu bisa bahaya. Malahan kanker usus diawali dari dia tidak bisa BAB dulu. Informasinya katanya di Cina sudah dianjurkan orang untuk BAB setiap hari bagi orang yang kena COVID dan pasca COVID. Itu di Cina informasinya. Dan itu BAB-nya harus di bawah jam 7 pagi. Sampai begitu instruksinya. Jadi di bawah jam 7 itu yang paling bagus itu. Ya. Jadi ibu hitut micen keun eta teh anugerah ti Allah. Coba simkuring naros. Doa satos micen arapa. Lah? Doa tos micen arapa? Tuh, tinggal. Punten Pak, nu teu apal lain tara micen. Ibu apal doa micen teu apal Ustaz, atuh tara micen, unggal dinten malah 3 kali atuh tara ngadoa. Datos hilap Pak. Kenapa Ustaz? Karena doa mah di setting di otak. Hebat doa mah Pak. Sok tinggalnya lamun bade lebet ka masjid si sampean katuhu keluar ti masjid sampean kenca tapi lamun otakna tos nyeting gitu. Jeung doana apal. Lamun doa apal si otak jol nuturkeun Pak. Sok tinggal Bu, doa bade bobo naon? Eta mah lancar eta mah. Da si otak teh jol langsung we. Begitu kita mau tidur langsung begini, bismika Allahumma ahya wa amut. Udah langsung itu. Tapi sakapun lain teh apa doa ka masjid ge apa dan babari atuh. Alhamdulillah enon Allahumma ftahli abwaaba rahmatika, keluar guprona ataupun keluar apa Allahumma ini as'aluka. Lain teh apa? Cuman otak belum mengatur itu, dikersakeun sampean gitu ngalengkah Pak. Ngalengkahna teh dan sababna karena kaki itu melangkah sesuai doa. Ibu bapak kalebet ka masjid sampean katuhu lamun doana dibaca so. Da doa teh dibaca moal. Bora inget kana suku, bora. Reka zaman Allahumma ini a'udzubika minal khubusi lamun inget doana, lamun teu inget ngagajeleng ta doanana Pak. Malah ditajong si edona ngepantau teh. Karena apa? Karena kuncinya di sana. Begitu sudah berhubungan, makanya Quran menyebutkan inna a'toina kal kausar. Nikmat Allah yang luar biasa sudah diberikan oleh Allah kepada kita. Di antaranya apa? Allah mengeluarkan kotoran dari tubuhmu, maka engkau berdoa setelah keluar kotoran itu. Ibu bapak pernah baca sebuah postingan di Australia, ada orang yang dia itu mau bersin ditahan. Dia mau bersin ditahan. Setelah dia bersin ditahan, ternyata setelah itu 3 menit dia pingsan dan akhirnya dia koma. Masuk ke rumah sakit, ternyata dia itu ingat setelah 40 hari 40 malam. Dia kemudian
Bapak ingat, kemudian dia itu setelah koma lalu dia kemudian sadar, lalu ditanya, saya lagi di mana? Kamu di rumah sakit. Berapa hari saya tidur? Katanya, kamu tertidur 40 hari 40 malam. Kenapa? Karena otak kamu rusak. Apakah kamu ingat apa yang sebelum terjadi seperti ini? Orang ini menjawab, saya menahan bersin. Nukoduna keluar ditahan, akhirnya pecah pembuluh darah di otaknya. Hebat Allah. Naon anu dikaluarkeun ku urang eta teh penyakit sakitu we. Nya bersin wae eta teh buka kudu dikaluarkeun. Tuh, gini nganu teu bersin 40 dinten pecah pembuluh darahnya. Karena dia ditahan. Kan urang lamun aya nu rek bersin ditahan da sin nepa ka dieu. Ulah sok we bersihkeun, Pak. Kalau ibu bapak tahan itu akan bermasalah. Akhirnya apa? Dia seperti itu. Makanya ibu setelah bersin doanya apa? Alhamdulillah. Yang dengar kita berdoa lagi ya. Kenapa? Itu hebat Allah ngatur seperti itu. Dan ternyata sesudah BAB pun doanya ada. Alhamdulillahilladzi adaqani la datahu minni wala quwwat. Kita berdoa seperti itu. Alhamdulillah ya Allah, Engkau yang sudah mengeluarkan kotoran ini dan Engkau yang sudah memasukkan gizi ke dalam dan yang kotornya Engkau keluarkan. Dan lain kau yang urang, Pak. Ya, lain kau yang urang. Pipis keluar lain kau yang urang. Namun mari cek Allah keluar. Allah ataupun masuk itu yang hebat. Makanya semua rangkaian ibadah sampai najis pun itu berkaitan dengan kejiwaan kita. Nyicir Bu 2 minggu, dah jual kadia Pak. 2-3 dinten jual kadia teh. Sok aya geuningan Bu. Sok nyeri nu kieu. Eta teh aya kemungkinan itu telat BAP. Karena langsung ke sini, sok aya migrain. Oh Allah teh hebat. Begitu keluar, long. Dia teh cana tuh Pak. Selina ngagebrainya. Coba lo kamu lamun badag itu. Ya. Dan juga ngagebrai tuh Bu. Berarti Allah hebat mengatur seperti ini. Ibu bapak, ini sampai jam 6 ya. Saya sampaikan dulu. Nanti bulan depannya kita terangkan wudunya. Ini pembatal wudu dulu. Jadi ternyata yang Allah keluarkan dari tubuh kita itu sebetulnya bermanfaat bagi kita. Bermanfaat bagi kita karena kalau tidak dikeluarkan itu akan menjadi racun bagi kita. Maka ketika bapak ibu setelah wudu batal jangan marah. Entong amat. Urang teh geus wudu hitut. Jeung hitut deui engke biasana jami lamun tos wudu terus rek kaluar ti dieu sok ditahan. Sok ditahan, malahan aya nu nahan keur salat da sieun. Da sieun imam Pak yang hitut ditahan we. Nah imam ditahan. Nah daerah nya aya imam hitutnya make jeung era segala. Tong boro-boro atau nu hitut emang kudu makmum wae. Keluar aja nggak masalah. Nanti ketika dia itu batal, nanti yang depan ganti dia, begitu kan? Ini kan teori seperti itu supaya tidak jadi beban. Lalawara Pak, nahan itu jeung nahan kehampangan, kan dia udah jauh panas eta teh. Nah, kenapa Ustaz bisa panas? Frekuensi energi di dalam itu dirusak oleh sistem yang ada yang seharusnya keluar. Makanya oleh Allah itu disebutnya detoksifikasi. Detox itu artinya dia mengeluarkan baik itu racun akidah, baik itu racun secara anatomi. Betul Pak, secara akidah keluar kan? Bu, jadi kalau luar. Pernah nerangin kan saya di sini kalau tidak salah. Jami nu gaduh jimat ada kemungkinan ada organ yang rusak. Kenapa? Karena dia kan menyimpan keyakinan itu Pak. Orang yang menyimpan keyakinan seperti itu. Padahal orang percaya karena batu wali, sakit tuh. Ya, lain kudu percaya. Nang lamun urang, oh iya mah Ustaz, batu ali ieu mah cenah. Tah ieu mah kanggo dagang, nu ieu mah kanggo dibekaresep ku jelema, itu nanti Pak suatu saat begitu dia pakai batu itu, lalu ada orang nu hare-hare bakal beban psikologis keur ongkosna batu nu ieu teh ngarah jelema raresepeun. Tapi abdi seneng geus make batu ieu tapi jelema teh raresepeun. Jadi gangguan psikologis bagi dirinya. Makanya orang yang dia punya jimat-jimat ada kemungkinan organnya pun akan terganggu. Engke dibarengan kutara salat. Mata Rasul nyebatkeun kieu, man
Arapan, siapa yang datang kepada paranormal dan dukun, maka sholatnya tidak akan diterima 40 hari 40 malam. Namun sahabat hubungan janjing sholat bakal kepenak Pak. Karena ada hubungan psikologis yang sangat luar biasa. Sekali lagi ibu bapak, Allah sengaja mengeluarkan najis dari tubuh kita karena Allah itu thayyib dan Allah tidak akan menerima ibadah yang tidak thayyib. Engke kadituna wayahna ibu bapak, urang bersihkan kualenon di dieu keneh. Jauhi yang syubhat, jauhi yang haram. Supaya nanti apa yang kita sampaikan kepada Allah betul-betul lancar. Karena ketika tidak lancar ada kemungkinan yang syubhat dan yang haram masih bergolak dalam tubuh kita. Tapi tidak perlu khawatir selama kita tidak tahu, karena kita juga tidak tahu Pak. Bun, Bu, urang ge da sakapeung teh apa dulu bet ka urang teh syubhat atau haram. Ibu nggak perlu khawatir Bapak. Karena Allah punya cara untuk membersihkan itu, yaitu Allah keluarkan najis itu. Subhanallah, kita mulai mempelajari ilmu ini. Berarti nanti ke depan, Bapak-bapak, Ibu-ibu, kita akan terangkan bagaimana cara membersihkannya. Mudah-mudahan pertemuan ini semakin berkah. Mudah-mudahan kajian-kajian kita dimanapun itu semakin diperkuat dan Allah lindungi kita. Catat kusadayana ibu bapak, saya selalu berdoa kepada orang-orang yang dia itu resep nyari ilmu agama. Ya Allah, panjangkan usia mereka. Karena dengan mereka lah agamamu akan semakin hidup. Saya selalu berdoa begitu. Dan saya selalu berdoa untuk jamaah. Mudah-mudahan mereka panjang usia agar agama Islam pun panjang dengan mereka yang siap dan ridho untuk thalabul ilmi. Saya kira itu aja. Mohon maaf apabila ada kekurangan. Insya Allah nanti minggu depan kita akan melakukan Idul Adha. Ya, Idul Adha. Saumnya nanti tanggal 9 Zulhijjah, yaitu pada hari Sabtu. Karena Indonesia menetapkan Idul Adha jatuh pada hari Minggu, maka saum Arafahnya adalah pada hari Sabtu. Begitu. Timbul pertanyaan, katanya Arab Saudi hari Sabtu berarti Jumatnya ataupun dia saumnya pada hari Jumat. Jangankan dengan Arab Saudi, se-Indonesia Pak, itu letaknya sudah beda-beda. Kadang di Papua mungkin, di Kalimantan jam berapa, di Bandung namanya jam sabaraha. Bisa saja berbeda seperti itu. Yang penting kita ikuti menurut keyakinan. Itu aja, ikuti menurut keyakinan. Mudah-mudahan Bapak Ibu digampilkan ku Allah kaum kurbannya tahun ayeuna. Insyaallah mudah-mudahan. Dan saya umumkan karena ini kebetulan saya lagi streaming di Risalah, bagi jamaah dimanapun Risalah TV, baik itu di seluruh Indonesia ataupun dimanapun, insyaallah mudah-mudahan pesantren holistik pun akan mengadakan kurban untuk anak-anak tahfidz dan wakaf. Bagi yang berkenan untuk menitipkan silakan. Dimanapun kurban kita insya Allah akan menjadi amal soleh bagi kita semuanya. Saya kira itu aja. Mohon maaf Bapak Ibu wilujeng. Insya Allah nanti ketemu lagi dengan saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.